Cov phooj ywg na, hnub no peb muab os coj los tua noj na. Poj niam nkawd tab tom tseev ntawm no. Tom muab cov no txhoov yuav coj mus ua peb noj na. Peb noj, peb noj na. Tus no mas tiag, khiav peb thaj koj pab na. Muab rau me noob na. Muab rau me noob. Kuv tus tuaj ob lub. Txhob mus rau koj, txhob mus rau koj, tsis los. Ua, nws ob lub, txhob, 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 me thaj koj pab ua. Noj tsuj tsuag tag me peb yuav. Noj tsuj tsuag tag me peb yuav ntxiv. Txhob mus rau koj pib los na. Txhob mus rau koj ua. Koj ua lab mos mas. Tom muab cov plab hnyuv no coj los ntshav ciaj no ib pliag mas mam li pees, liaj pees peb. Muab thiab muab ob thooj nqaij ob thooj siab tom no coj los ua ntshav ciaj no. Pliag mam li qhia nej, mam li qhia, mam li tsom ua ntshav rau peb saib. Kiag li. Plab os. Cov xeeb tuaj ces noj xwb na lauj. No ces siav zoo xwb ho. Ua, tseem tes tes xwb. Tab tom muab tej qhab no, tej no coj los tso rau tag na. Tsis yog, yog paj hlwb pawg tawm li lawm. Li cas rau kom tawg kom me zog. Ok. Koj nyiam nws koj li do koj li. Yog tub los peb, mas rau. Nqaij os lawm. Hauv tsev ko twb muaj nab mas muam ne. Muaj lawm, muaj los. Tam no ces muab cov nqaij os no coj los hau kiag rau hauv lauj kaub, coj los ua rau hauv lauj kaub na. Tsoom phooj ywg na, muab cov kheb ua no coj los do do thiab. Peb ces ua li dag peb neeg toj siab ces peb ua yam toj toj siab xwb. Peb ua no yam toj toj siab xwb na. Ua no ces ho siav ces noj xwb na. Noj toj siab noj xwb os. Tsis qab tshaj plaws li na. Tam no na, tsis ha lawm. Tsis ha tshaj plaws li lawm na. Qab tiag tiag li na. Cov no nws tab tom ua ntshav ciaj na, tab tom ua ntshav na cov no na. Txuj lom tej los ua ntshav no na. Peb noj seb qab mus li cas na. Tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg na, tab tom muab cov ua plab hnyuv thiab ob sab hauv siab os coj los kib kib no yuav coj mus ua ntshav ciaj na. Ib pliag ua tso mam li ua tsom rau nej sawv daws saib, ua tau ntxim qab li cas na. Cov no nqaij xwm xwm thiab tej plab tej hnyuv thiab no. Qab li tiag. daws li na. Qhov pas lug tsis qab txiag xwb tim no na. Tos ua laib siav ces tos ces muab teev rau cov ntshav xwb na. Qab heev li na. Qab tiag li lauj tam sim no na. Siav, qab heev li, qhov pas lug xwb na. Qab tshaj plaws li na. Ib tsoom phooj ywg, rau qhov nyias nyias muaj nyias hauj lwm thiab ces ntev ntev tsoom phooj tsoom ywg tej phooj tej ywg mas tau sib ntsib ib zaug ces thiaj yuav os los tuaj noj sib koom li no na, tsis yog tias yuav noj tas li thiab. Ntev ntev ob peb hlis thiab ces mam li sawv daws tuaj sib ntsaum ces mam li tau noj ib pluag li no ua ke na. Hnub no nej sawv daws nrog peb noj ib tsoom phooj ywg ib tsoom viv ncaus thiab ib tsoom tsev sawv daws na. Teev cov ntshav nyob ntawm no na, cov ntshav qhov kawg phob. Qab tas tas na, cov ntshav no. Npaj noj xwb, siav xwb. Laib kiag cov nqaij os ua no na. Tsis qab, tsis qab lawg xwb, sim neej no tuaj. Los Valentine Day no na. Valentine Day ces peb noj li no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub teb chaws Vam Maj no ces ntshe nej yuav tsis nco txog tej niag zaub mov phem phem li peb no los tab sis mas peb cov nyob teb chaws no peb txom nyem ces peb noj li no los peb twb zoo zoo siab kawg na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es hnub no yog ib hnub zoo es noj rau nej txhua leej txhua tus, thov kom nej sawv daws tsuas sib sib hlub thiab peb ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj no tsuas sib hlub nawb. Peb cov nqaij os ua ke tiav log li no lawm na, ntxim qab tiag tiag li na tsoom phooj ywg sawv daws. Peb tab tom ua, phob kuv twb los lawm tag no phob, ib tag lawm no thiab na. Peb lub phaj tsum mov tab tom yuav tiav no na. Peb ib co uas tais dib na, tais dib thiab tais mov no xwb na. Peb sawv daws noj na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb noj na. Ntxim qab tiag tiag li. Tseem no no no. Mas paub lus tshaj plaws na, me tub me me na. Tiag tiag li na. Tiav log li no na. Dib thiab nqaij os thiab na. No na, no yog ua cov yawm yij yawm dab xwb na. Qab tshaj plaws li na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Los nrog peb noj na, hnub no yog hnub Valentine ces peb yog hnub sib hlub ces peb sawv daws yuav sib hlub. Nej mus lom zem lwm qhov, yog peb lom zem tsev no. Tias na, tag hmo es dab laug nkawd pais haus no ntau ces dab laug nkawd qaug nkawd tsis tau ntau no ces lawv yuav ob peb hwj no los haus na. Ho yuav ntau los nkawd haus tsis tau thiab. Ua li koj na, koj muab nqaij no pem no, ua koj no, koj puas haus? No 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 no. Ua tas koj tib tias koj me nyuam, koj noj no na. Lam nkaus me tsis hais. No no no. No xwb na, los nrog peb noj ib tsoom phooj ywg ib tsoom sawv daws. Lom zem tshaj plaws li na.